Hai rimchaksoa sakantikon. Da·o recently European Union-ni Foreign Minister India-ni products-rangkode Europe-onade entry ka·nan on·srangnabeha ine rakchampengani kattako aganaha. Da·o India-oba products-de bang·a, da·o badia products-ko ine nangode crude oil, Russia-oniko an·chingni India bang·a scale-o da·o crude oil-rangko ra·baengaha, an·chingni India-o refine ka·eming ja·mano uko jet fuel, chong·motin aeroplane-rangni fuel-ba tariengaha, petrol tarienga, diesel tarienga, heavy oil tarienga, una agre dingtang dingtang fuel-rangko tarieming da·o an·chingni India an·tangba jakkalengaha, aro gipin country-rangnaba bang·bate Europe-rangna watatenga, European country-rangna watateming ba uchi export ka·eming tangkarangba an·ching bang·en kamaiengahachim. Indiba da·ode an·chingni India-ni bisongna indake export ka·eming tangka kamaianiko nikeming European-ni saksa leader-in, foreign minister-in iako champengna nanggen ineming da·o notice-rang on·ataha. Iano na·song article-koba niken, India-ni European country-rangna petroleum products-rangko export ka·ataniko European-ni saksa leader, foreign minister da·o champengna am·engaha. Indiba da·o European Union-ra an·chingni Indian products-ko, Indian petroleum products-ko maina Europe-china export ka·na on·jawaha, on·jaengaha ine nangode Ukraine aro Russia war-ni a·selo. Da·o Ukraine, Russia ming dakgrikengon Ukraine-ara da·o on·tisa confident ong·engaha. Mane, Russia Ukraine dakgrikenga, da·ode bisong dakgrikanio Russia-ni bilgrianganiko nikeming da·o on·tisa recapture ka·pilna jerangkon Russia-ra capture ka·e ramanahachim. Da·ode urangko, ua a·arangkon, ua area-rangkon reclaim ka·pilna man·a gita dake possibility nikatengaha Ukraine-ara. Da·o Ukraine-ni indake confident ong·mitingon Ukraine-na jegita man·a help provide ka·eming aro Ukraine-ko jegita man·a strong tarieming Russia-ko uchi jegita man·a weak tarina joton ka·na gita dake Russia-ko da·o pressure on·engaha uchi European Union-ni ong·eming da·orangsa. Aro uni a·selon da·o Russia-oniko je country-rangba oil-rangko ra·angengachim, purchase ka·angengachim, una agre dingtangmancha directly support ka·engachim, funding-rang on·engachim Russia-na. Da·ode urangkoba champengna gita dake da·o European Union aro G7-ni ong·eming a·bachengataha. Da·o indake European Union Russia-na dakchakgipa country-rangni list-rangko chekon am·e nion an·chingni India-koba iano nikaha. India-ba Russia-oniko dal·a scale-o crude oil-rangko ra·baeming uko refine ka·eming uchi Europe-nan palatengachim. Da·o European Union-de full pressure on·na am·enga Russia-kode. Uni a·selon bisongde totally ban ka·ataha je Russian oil-kode ra·srangjawaha inerang. Da·o bisong ban ka·atoba India-de Russia-onikon ra·baenga oil. Russia-oniko ra·baen refine ka·eming da·o uko European Union-chin palatenga. Da·ode uko bisong ma·siaha da·ode. Mane an·ching direct Russia-oniko ra·bajawaha oil ineming an·ching ban ka·ataha chong·motan. Indiba India-de uchi Russia-onikon ra·baeming, uko refine ka·eming an·chingna palatenga. Mane an·ching Russia-na directly fed ka·jaoba, directly funding on·jaoba, India-ni through Russia-ni funding ka·ata gita dake dakenga, indirectly ong·oba. Jegita an·ching India-oniko petroleum-rangko demand ka·gen, inditanan India-de Russia-chi katanggen, Russia-niko dal·a scale-o oil ra·bagen, uko refine ka·eming an·chingna palatgen. Manede ia war-o, Ukraine war-o, Russia India-ni through strong ong·gen ingipao iako ma·sieming bisong. Mane ma·sieming manede bisongni nikaniora indake nikaha. Da·o uni a·selo Indian petroleum products-rangkode entry ka·nan on·srangnabeha inerang champengatengaha. But an·chingni India-ni perspective-ni gita niata ong·ode chong·motan an·ching Russia-oniko da·o massive scale-on oil-rangkode ra·baengaha, indiba mingsa katta notice ka·na nanganira an·chingni India Russia-oniko indake dal·a scale-o ra·bani a·selosa mai da·o Russia-ra Ukraine war-o strong ong·engahama? India Russia-oniko indake oil-rangko ra·bajaode Russia-ni indake dakgipa capacity, capability-rangan dongjachimma ine nangode nibo an·chingni India Russia-oniko oil ra·bagenchimoba an·chingni Indian tangkako man·esa da·o Russia strong ong·e dongkuenga indake completely aganatna man·jawa. Maybe on·tisa min·tisa dakchakanikode survive ka·na gita dakede haita man·engnaba gnang. Ukode maiba badi ka·jawa, na ka·jawa. Indiba completely India-ni a·selo Russia strong ong·engaha ine aganatanide wrong ineming aganatgen. Mainanoba an·chingni India Russia-oniko oil ra·baon, India Russia trade ka·grikon dollar-ode fed ka·jaenga. Rupee to ruble dakerangsa local currency-chisa trade ka·enga. International market-o trade ka·na cholibatgipara badia? Dollar-sa. Da·o dollar-ko breming an·ching Russia-na dollar-ko on·atosa, ua dollar-chi bisongni nanggni requirement-rangko bisong fulfill ka·na gita dake man·genchim, indiba rupee to ruble-sa an·chingde trade ka·grikenga. Aro da·o recently Russia-ni Report on·aniko niatani gitade, nikani gitade, Russia-o da·o an·chingni Indian rupee namen bang·aha. Da·o Russia-de an·chingni India-onikode products-rangko import ka·angjaenga bang·ede. Da·o an·chingni India-sa Russia-ni oil-rangko, bosturangko ra·baenga jokona. Da·ode uni a·selo an·chingni Indian rupee Russia-chi stock ong·e dongengaha. Da·ode ia tangkarangko mai dakgen ine bisong an·tangan jajrengengaha. Aro da·o next time-rango paid ka·na nangode na·song Chinese yuan-osa chingna paid ka·bo inerangba bisong request ka·engaha. Indiba an·chingni India iakode approve ka·atkujaenga je chinga China-ni tangkakon breming da·o Chinese yuan-on paid ka·gnok oe inerangde agankujaenga. Da·o Chinese yuan-o maina bisongara Russia-ra paid ka·china aganenga ine nangode, dollar-ni second second da·o international-o Chinese yuan-chiba trade ka·na gita dake choliengaha. Accept ka·gipa country-rang bang·aha. Da·ode uni a·salo dollar-ko chinga jakkalna man·jagenchimoba at least yuan-ko man·genchimode yuan-chiba kam choliatna man·aigen inerang bisong chanchieming da·o India-koba request ka·engachim yuan-osa na·song paid ka·bo, rupee-o ong·ja, na·songni rupee-de namen stock ong·e dongengaha chingni vostro account-o inerang. Da·o iarangko analyze ka·e niaton an·ching ma·sina gita dake man·aha. India-ni Russia-oniko oil ra·baani a·selode Russia-ra strong ong·jaenga inerang. Batesa bisongna man·dike dongengjok ua tangkarangko mai dakkugen inerang. Dakonamangba Europe, India-ni petroleum products-rangko European country-rangchi entry ka·nan on·srangjawaha ine agana ong·ode ba, indarake entry ka·na on·bebejana nanga ong·ode, bisongni niam gatgipakon bisong an·tangan pe·a gita dakgnok. Mainanoba European Union Council regulation-ni gitade na·a je country-onikoba raw material-rangko ra·baon ua raw material-rangko na·amang processing-rang ka·gija, indaken export ka·ata ong·osa uasa illegal. Indiba nang·ni country-on uko processing-rang ka·eming, refine ka·e, filter ka·eming, nana rokom chemical-rangko on·e, almost mane an·tangni country-on originate ka·a gita dake taria jamande ua bostuko, ua products-ko na·a je country-chiba legally palna man·aiaha. Aro je country-ba iade ua andake dakgipa country-nisade inerang champengna gita dake man·jawaha. Mane an·chingni India da·o Russia-onikon chong·motin oil-de ra·baenga. Uko refine ka·emingsa an·chingde palenga. Chu·gimik processing-rangko ka·aisa. Da·ode uni a·selo European Union-rangba, ba Europe-ni bang·a country-rangan Russia-ni oil-ko ra·baeming, Russia-ni oil-ko refine ka·eming palenga ine aganon uan bisongni niam tarigipako pe·a gita dakaengaha. Mainanoba bisongni regulation-on sea gnang na·song filter ka·a jaman, refine ka·a jaman, an·tangni country-on na·a mixing ka·a jamande, na·a ua bostuko jechiba legally export ka·na, jechiba palna man·aiaha, darang country-niba objection ka·na man·jawaha ine agananin donga ong·ode, da·o ua bisongni niam tarigipakon bisongon respect ka·gija gita dake dakainajok. Emang jebang ripengrang da·alni video-de ian bonaijok, na·song nisoenggipa sakantikon bilongen miteljok.